tuyambirira tumemika Allah subhanahu wa ta'ala madari sunin tendelezibite kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akbanja yake masahaba ake ndiwin aliyesa amini akusatila dini ya Islamu kufika na siku ya kiyama inshallah wa amin. Balanga wone megezeka mutikula lelo tieni tingo wona kukula kapena mbili kapena kulemekezeka kwa mao amini inundini lelo lino tima wanyanyaza kwa nena mao onena kuti inshallah lelo inundini tukumbusane mao onena kuti inshallah chombirira tizio kunena kuti mao amenewa ambili maife tima wazemba tima wanyanyaza amenewa koma chemene tingaziwe nchone kuti mao wande akulu kwambiri ndipo ndizoka kamizika kwa Islamu wina aliyese popanga maprogramu ena aliwose antundu wina uliwoseo potsogoza ndi mao amene onena kuti inshallah even kunena kuti tsogololo la sala a minute kapena la sala seconds komano ngati chindu icho akunena kuti achita nsogolo akuyendekera kunena kuti inshallah. Mwaje sanzo unena kuti mwina wake nifuna kugula kapena ndifuna kupita kapena ndifuna kutenga zina zake kapena ndifuna kupanga zina zake mundu akwene kila kuti asango chita kunena kuti mawa tipanga zakuti 1 hour ikubera tipanga zakuti basi hapa ndifuna ndikapanga zakuti uma aziti inshallah ndifuna ndipanga zakuti inshallah ndifuna ndipita kwa kuti izozo zimezi mapangisa kunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala ankwanilisire muntu kumbo lake limene iyeyo walisanja mu programu yake. Ndipo mbili mao wataona kunena kuti atumiki ambili kumanso antu ena ambili mao wa adawa onekera mphamvu zake zosiyana pamene dziko kapena kuti pamene ankagwisa ntchito mao amene wapo panga maprogramu awo kumanso ena mwa iwo zinapeza kuti mao awa panika kapena ndo awapasa matino ena ake kapena kuti zimawatina hapo posiya mao amene waonena kuti inshallah akangoti yai inshallah ndipanga zakuti mawa ndi mapeze kuna jani ngati sana nene inshallah zimapeza kuti Allah subhanahu wa ta'ala osatsitsira kumene wahi ndiye kuzatsirika kwa wahi umakanga kuti ndi chipinjo kwa mtumiki wina aliyese kunena kuti nangasi nakozeka kunena kuti wahi ukatsika ndiye kuti ayange potengera ndi mafuso amene antu ena anali nkufutsa komano amati akaliwa maona kuti inshallah tikuyangana makuti zimapezeka kunena kuti maowa maonekera mphamvu zake pa mtumiki kapena pa munthu wina wake kunena kuti zinthu zimene afuna zija osakwaniritsidwa. Maisanzo jabe taona ni nthawi imene mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utumiki kapena kwa alalikira anthu kuti angoyamba kumene kwa itanya anthu mu chipembedzo cha Islam. Makuraishi adapanga mgulizano kapena kuti adali kuyetsitsa munjira zosiyana kumutsutsa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kufikira na mpaka na adantuma Uqba ibn Abi Mu'ayt komanso akuti atsogozane kapena kuti apite limodzi ndi Nazrat ibn Harith ku Madina kuti akafuse nzelo kwa Ayuda amene amazitama nzelo kwambiri pankhani za zizindikiro za atomiki ona kapena kuti atomiki NN ndipo awili atafika ku Madina Ayuda adauza awili aja kunena kuti Uqba komanso Nazrat anawauza kunena kuti muziwe kunena kuti mtumiki ameneyo ndi mtumiki wedi wochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuyenekera kuti mukamfuse mafuso okwanira atatu ndipo akakayankha mafuso atatu amenewa ndi kuti amene musankayikire ndipo munkhulupirire kuti ndi mtumikidi amene watumizidwa kwa inu amene ali mtumiki oona amene ali mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti mafuso amene atatu amene ndingakupaseni amene tukupaseni inu kuti mukamuyese mtumiki amene ndionena kuti sanga yanke wina aliyese kukapoka woyankha mafuso amenewo ndi mtumiki yekha basi. Kotero sipakhala so chikayiko china chilichonse pambuyo ponena kuti inuyo takupasani mafuso amenewa mukamfusa iye nkuyankha molondola kapena kuti kuyankha mafuso atatu amenewo ndiye kuti amene musankayikire ndipo munkhulupirire ndithu. Fuso loyambirira adanena kuti kamfuseni ameneyo ngati ali mtumiki wolondola ngati ali mtumiki weni kunena kuti nkhani ya mzimu akufotokozereni kunena kuti umalowa bwanji mthupi la munthu umakhala bwanji mthupi la munthu nangaso umatuluka bwanji mthupi la munthu ndipo ukatuluka umakakhala kutiko.
fuso limenelo ndi fuso loyambirira akamfunsa kunena kuti kodi mzimu mwa munthu umakhala bwanji, umalowa bwanji, komanso umakhala bwanji mthupi la munthu, komanso umatuluka bwanji mthupi la munthu, komanso umakayenda kuti umapita kuti umakakhala kutiwo ukatuluka mthupi la munthu. Limene ndi funso loyambirira. Funso lachiwiri Ayuda adanena kuti mukamfunse iye ngati ali mtumiki wolondola, mukamfunse zakagulu kaja kamene kadatsutsana ndi mfumu yawo kuti azigwadira mafano, kuti azipembedza mafano, iko ndiye kadachoka mmuzimu nkukalowa kumphanga. Ndipo mukafunse kunena kuti kodi kumphanga kumeneku kagulu kameneku kanali ndi mulingo wa anthu angati, komanso kanakhala kumphanga kucha zaka zingati. Ndipo akayankha zimenezo ndiye kuti ameneyo ndi mtumiki wolondola. Ndipo pa funso lachitatu, pambuyo kuti mukamfunsa nkhani yokhuzana anthu amenewa amene adagona kumphanga amenewa, komanso kuwafunsa kuti kodi nyengo yawo anthu amene kumphanga inali bwanji, mukamfunsenso kunena kuti kodi akafotokozereni za munthu uyo amene adayenda dziko kuyambira kumanzulo ukafika mpaka na kummawa, ndipo cholinga chake chinali chani, ndipo nyengo yake idali yanji, komanso adali ndi nkhani zanji, kapena kuti munjiramo ankapezana ndi nkhani zotani. Mukamfunsa zimenezo ndikuyankha kunena kuti munthu amene wakuti ndipo zinali mwakuti mmene amayendera, ndiye kuti mtumiki ameneyo ndi mtumiki oona ochokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kapena kuti ndi mtumiki amene ali wolonjezedwa. Ndipo Makuraishi atafotokozedwa zimenezi, anthu aja atabwerera nkufotokozeredwa kuti atipasa ife mafunso atatu, mafunso ake ndi amenewa. Ndipo Makuraishi adali osangalala kwambiri kunena kuti apa tapeza chida chimene tingamgonjesere mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndipo anatsagana wonse, anatsogozana nkupita kwa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndipo adamfunsa mmene Ayuda adanenera muja. Ndipo atamfunsa mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, adali osangalala pakumva mawu amenewa, komanso posayinirana kunena kuti ndithudi apa ndi nthawi yonena kuti mzinda wa Makka ukwanire Islamu bwinobwino, mzinda wa Makka ukale anthu onse akale asilamu, kamba kakuyankha kwa mafunso amenewa. Ndiye atamfunsa choncho mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam adawauza anthu aja kunena kuti chabwino mafunso anu ndawamva, koma ndikuyankhani mmawa. Ndiye pamawu onena kuti ndikuyankhani mmawa, mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sadayikepo mawu onena kuti inshallah, anangoti ndikuyankhani mmawa. Nakachida chitika njani, mawu alake litakwanira mtumiki watu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, chifukwa poyankha kunena kuti ndikuyankhani mmawa, kuti adikire paja iye sankalankhula kupatula zimene zapangidwa wahi, zimene zatsika kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ilo ndilo njezo limene ankala Allah subhanahu wa ta'ala amatifotokozera mQur'an kunena wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, kuti nditudi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam salankula zofuna mtima wake, salankula zokumba yeye, komani zimene amalankhula nizokazi zimene zatsidwa, zimene zavumbulutsidwa kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo pamene ankawuza kunena kuti ndikuyankhani mawu, amakonzekera kunena kuti pabwere wahi wotumiza kapena kuti maaya amene angakale mayankho pa mafunso atatu amenewo. Koma zaisoni kummawa kuja kutafika Makuraishi atabwera kuzamva masomano mayankho, zinapeza kunena kuti wahi nthawi imeneyi unali usanabwere, ndipo anawuza kunena kuti ndikuyankhani mmawa. Komanso mmawa yake litafika mtumikiso wahi uja unali usakubwerabe, mapiraka anawuza kunena ndikuyankhani mmawa. Ndiye mariwaya zimanena kuti mpaka napana adusa 12 days, ina maana kuti yai mpaka napana adusa masiku kwanila 14, ina maana kuti yai pana adusa masiku kwanila 15. Wahi usakubwera, ndipo anthu aja sakuyankhira mpaka napana afika sono chitozo kwa anthu aja kuyamba kumunena kodi bwanji majina yako sakukuuza, bwanji mizimu yako yakunyanyala chani, zolankhula zambiri. Ndipo pamene subhanahu Allah subhanahu wa ta'ala ada mbelesera subhanahu wahi, ada mpasila Jibril alayhi salatu wasalam kuti ukamuuze ni kapolo wanga kunena kuti sindansiye amwayeka yeka yayi. Ndipo anamuza kunena kuti nditudi, ndipo mukamuuze kunena kuti mbuye wake sana nkuire yayi, komano kusampasa wahi mwachangu ili ngati lesson kwa yeyo, komanso lesson kwa umma wose kunena kuti yani wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan,
kuti wina aliyese iyeyo simukamuuzulira asalankule osayirikiza kulankula kunena kuti ichichi ndipanga mapa china chake kuti ichichi ndipanga mawa kumachita kunena kuti iyeyo illa kupatula an yasha Allah, kupatula kunena kuti azilankula kunena insha Allah ngati mulungu angafuni izi ndipanga mawa. Iyi likale ngati lesson ndikusabulisa kusakuja wahai si kuti kukwira komano kumpasa lesson yonena kuti aziziwa kunena kuti kapena kuti azipanga mawu amene azowakumbukira mawu amenewo mawu onena kuti inshallah ndiwofunikira kwambiri mu nthawi imene tikupanga mapulogalamu athu kusonyeza kuti lesson iyi anampasa mtumiki komanso anatipasa ine ndi ine ngati anthu okhulupirira kunena kuti tikamafuna kupanga pulogalamu ina iliyonse kulonjeza lonjezo lina lilonse tisamachose mawu onena kuti inshallah. Pambuyo pama abakumbusa zimenezi ndi pamene subhana Allah subhanahu wa ta'ala adayamba kutambasula mafunso osa atatu mowakwefula mwasimpo monena kuti iwo ndi understanding yawo azimvetsetsa kuti chinachitika ndi chani. Sana alowe nazo ndipi kapena kuti sana atalikise mayankho awo kumano amayankho ake anali asimpo onena kuti iwo ndi understanding yawo zigwirizane bwino lomwe. Ndipo choyambirira adamuuza kunena kuti afunse ine anthu amene kunena kuti kodi akuona ngati kuti nkhani zimene zikwa ife nzovuta ife kwalongosolera nkhani za eni mphanga komanso mayina awo kwa ife zimene nzovuta zonsezo kwa ife ni za simple palibe chimene chili chovuta kwa ife pamenepo. Iwo ndi amene mwini sangazidziwe koma kwa ife timazidziwa bwino lomwe. Ndipo atsimikizireni kunena kuti ndithudi ifeyo nkhani zimene zikwa ife nzophweka kuzilongosola komanso tili ndi nkhani zimene zili zododomesa kuposa nkhani zimene akufunsa pamenepo. Ndipo musula kafu akutilongosolera mmene Allah subhanahu wa ta'ala adazifotokozera nkhani zimene kuyambira nkhani ya eni mphanga komanso kenaka adawauza nkhani ya mzimu mmene umayendera komanso adawauza nkhani ya Dhul-Qarnayn amene adayenda kuchambira kumanzulo ukafika mpana kumawa ndi nkhani zonse kuti kodi ankaenda bwanji ankakumana ndi Yajuju wa Majuju bwanji kodi ankalankhulana zichani kodi zimakhala bwanji zonse Allah subhanahu wa ta'ala adafotokoza mu suratu Kahf. Ndipo icho chinakhala ngati chiphunzitso tsopano chonena kuti Makuraish ambiri anavomereza kunena kuti ngati zafikana potera pa ndi kuti ndizoona adi chifukwa choti kulankhula kwa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunali kuona kapena kuti mayankho ake anali olondola bwino kotero anthu ena mwa iwo anakhulupirira kumkhulupirira mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam koma ena mwa iwo anapezeka kuti akumuukirabe angakhale pambuyo ponena kuti wayankha. Ndiye pa nkhani zimenezi tili ndi nkhani zochuluka kwambiri kapena kuti ndi nkhani zazitali kwambiri koma tangopanga mwa chidule chabe kunena kuti anthu nkhani zimenezi zinalongosoledwa choncho komanso titakumazitambasula mwapang'ono inshallah ngati Allah angalole kutero. Koma kwa leloli tingolekeza pamenepo komanso chomwe tingaziwe nchonena kuti tini abalanga olemekezeka mu nthawi imene tikupanga mapulogalamu athu tini tisayiwale mawu onena kuti inshallah tini titenge chiphunzitso chimene Allah subhanahu wa ta'ala adampasa mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pomuuza kapena pomuonekera kunena kuti asamayiwale kupanga mawu onena kuti inshallah azimene chiphunzitso chimene chikupezeka mu suratu Kahf. Ndipo mmenemo ndi mmene ife tingatengereso chiphunzitso chonena kuti mapulogalamu athu ena aliwonse